Y ahora quiero presentarles a mi esposo, el pastor Gamaliel Novelo. Es una bendición saludar a todos ustedes desde la Ciudad de México, donde Dios nos ha permitido nacer y vivir y servir al Señor. La población de todo el territorio nacional va más allá de los 126 millones de personas y solamente en la Ciudad de México habitamos más de 25 millones de personas. La gran mayoría de personas son de la clase media, pero una enorme cantidad de personas son pobres y también muchos de ellos viven en extrema pobreza. Por eso es que Dios ha puesto en nuestro corazón el pasaje de las Escrituras que dice: cuando el Hijo de Dios venga en su reino, llamará a unos a la derecha y otros los pondrá a la izquierda y dirá: benditos de mi Padre, porque tuve hambre y me diste de comer, tuve sed y me diste de beber. Y los de su derecha dirán: ¿cuándo hicimos esto, Señor? Y entonces el Señor les responderá: por cuanto lo hiciste con esto de mis pequeños, a mí me lo hiciste. Y por esa razón, en México, que es fundamentalmente un país católico, donde la gente está entregada a la idolatría, además de que hay esoterismo, hechicerías, brujerías, borracheras, adulterios, fornicación, asesinatos, muchas cosas que roban la paz de nuestro país. También las iglesias evangélicas están haciendo su labor al llevar la palabra de Dios a todos, para que Dios vaya agregando a la iglesia cada día a los que se han de ser salvos. Entre ellos, nosotros como Iglesia Evangélica El Renuevo llevamos también la palabra de Dios y hemos incluido en nuestros ministerios uno muy especial que se llama Llevando el Pan y la Palabra a los más necesitados. Y esto lo hacemos a través de este equipo, que es un food trucks o un camión de comida que permite llevar a las personas hasta donde se encuentren, abajo de los puentes, afuera de los hospitales, en las calles. Le llevamos el alimento, comida ya preparada previamente, se lo entregamos en su mano de manera gratuita, y otras personas de la iglesia les están dando un evangelio, el Nuevo Testamento, a veces hasta una Biblia, pero sobre todo la palabra de Dios, para que ellos lleguen a ser salvos. Por eso estamos muy agradecidos a nuestro amado hermano Chip y a su hija Emma, quienes han contribuido bondadosamente y nos han dado el dinero para comprar este camión y para poder llevar a cabo el ministerio que hacemos. En un video aparte les estaremos mostrando todas las características de este camioncito, pero queremos darle las gracias a nuestros amados hermanos y también queremos invitarles a todos ustedes a llevarnos a Dios en oración. Oren por nosotros para que en nuestro amado México llegue el evangelio. Si le es posible, si tiene en su corazón, contribuya a esta causa económicamente y también venga a la Ciudad de México con nosotros y sirvamos a Dios juntos en este hermoso ministerio. Que Dios les bendiga.